Wurscht du sajen, du best wieda jekomen em Läwen? Derchschnittlich, jo. Von aus du jebuaren wieescht? Jo. Okay. Waut fält die toom wiedakomen? Wuaderch best du wiedajekomen? I guess, doa, I mean, ekj wudd sajen, een huat Dinkj wudd sennen, es dän Janka. Jo, du motst eemol een Drief haben, daut du west wiedakomen. Oba, no, doa sent soo sea väl veschiedne Dinja, waut du to bie doonen, right? Oba een Dinkj wudd uk sennen, met wäm toop deist du daut? Fa wäm deist du daut? Eensmol kjemt eena wieda derch, wiels de Menschheit rom, dee sajcht, daut du motst wiedakomen. Wan du nich deist, dan best du nich wieet. Hast du auleen jelieet to gonen, to räden? No, ekj jleew, I mean, ekj sie nich jewast, oba ekj stal mie soo väa, daut somebody haft mie jelieet, right? Right. Soo en väl Menschen, nich, toom wiedakomen. Jo. Daut es, wan ekj een kjlien bät trigjkjikj, aul dee major Dinja, waut eena achieved haft, ooda wua eena wiedajekomen es, doa sent emma mea Menschen involved aus bloos ekj selfst. Right. Un, Well, dee sajen emma, wie stonen opp de Schullasch von aul dee, waut doa väajekomen sent. Right. Un oba foaken, jo, dan daut soo, daut, ekj well daut selfst doonen, nich? Jo. Aulsoo, ekj sie groot jenuach toom daut doonen. Nich accepting daut, really, wie sent bloos Poat von something. Jo. Even wan wie selfst een Business aunfangen, even wan wie selfst something wellen doonen, daut woat dan noch emma met Menschen to doonen haben. Jo. Well, even ons Kjarpa, nich? Dee es, aules waut ons Kjarpa en sikj haft, like, woo de Kjarpa utwaussen deit, daut kjemt von onse Elren häa, right? Like, woo ons sitt. Right. Genetic information. Jo, the genetic information. Un een interesting point von daut es, een Deel von de Dinja, dee sent, doa kaun eene Generation kaun een Dinkj doabie droagen, waut nu en dien DNA bennen es, right? Daut es tendencies, ooda? Okay, so, du wurscht sajen, du hast dän Macht, waut to endren, von woo diene Kjinja woaren sennen. Jo. Ah, dee Fabs jebuaren sent. Ah, dee Fabs jebuaren sent. Jo. Wäa denkjt äwa sent? Daut es miene Froag, es, woo väl Menschen denkjen werkjlich äwa, oh, ekj hab noch een kjlien bät Macht äwa woo miene Kjinja woaren turning out. In terms of äare Jesuntheit, in terms of Right. woo dee lieren woaren. Daut es een sea feina Punkt, wan du denkjst aun diene Jesuntheit, right? Wiels, besonda wan du junk best, du denkjst, daut haft bloos met mie to doonen, nich? Daut es, jo, I mean, aus mien Kjarpa, ekj kaun doonen waut ekj well. Right? Wan du mie sajchst, daut un daut es onjesunt, well, I don't care, wiels Right. schmakjt mie scheen. Yep. In reality, soo wie äwa denkjen, okay, waut ekj nu to mien Kjarpa doo, daut woat sikj en miene Kjinja wadaspieejlen. Jo. Un Schmieka, siene Kjinja sent dolla prone to certain Krankheiten haben. Jo. Dee haben waut von de genetic information metjekjräajen, wan de Schmieka haft sien Body, soo to sajen, ooda sien DNA waut veendat, nich? Un de aundre Dinkj es uk Trauma ooda Weedoag. De Weedoag, dee doonen uk met aun. Wuarom sent een Kjint es sea schlajcht behaundelt worden. Dee halten never von waut opp, mau haft Kjinja, dee Kjinja, dee droagen de Weedoag noch met. To a certain extent, even though dee weeten nich von wua daut häakjemt. Right. Hey, ekj well hia mol berechten. This episode es gesponsort von Joyería Pavé. Jo, main focus es Rinj to moaken fa Engagements, fa Kjast. Un wie hauden Stoot trigj, haud wie Walter selfst opp een Podcast. Un hee, een Dinkj waut wie von am aunwoaren es, hee es sea bedoont aun eene feine Oabeit to doonen, Menschen feine Experience to jäwen un hee jleicht werkjlich waut hee deit. Ekj hab von Walter loten miene Fru Engagement Ring moaken, uk onse Wedding Bands. Un miene Experience wia sea fein. Un een sea feinet Dinkj von an es, du kaust krakjt sajen waut fa een Ring du west. So, see kjikjen dan äwa met die un doonen een Ring soo toopstalen aus du dän west un die dän fälen deit. So, wan du siene Oabeit west seenen, go no sien Instagram, Joyería Pavé MX. Ooda du kaust am directly contacten äwa WhatsApp. Daut Phone Numma es 625 100 47 46. Jo, un aul dit Information woat unja dit Video sennen. Dankscheen to Walter fa ons unjastetten un trigj no dän Episode. So, I mean, en Werkjlichkjeit, wie sent bloos de Spetz von, well, ekj wudd sajen, veleicht Millionen Menschen. Like, daut es aula, daut kjemt aula von de Tookunft? Nä. Vergangenheit? Vergangenheit. Un daut spält sikj nu jrod ut. Right. Aules waut doa en dise Tiet passieet es. So, waut eent von onse Väavodasch, well wie sajen, miene Ur-Ur-Ur-Urgrootelren, sikj decided hauden, nich sikj to befrieen. Wudd ekj dan sennen? Daut. Jo, wäa, okay. Wäa wudd ekj dan sennen, nä? Wäa, jo, wäa best du, nich? Best du dien Kjarpa? Best du diene, right, diene Jedanken, diene Memories? Ooda best du something waut doa wudd han kunt en eenen Kjarpa nenjebuaren sennen? Right? Okay, so daut brinjt mie to de Froag von, wua kjemst du? Wua, jo, wua wieescht du, ver du jebuaren wieescht? Jo, waut es dien point of view on, jleefst du daut wie han existed ver wie jebuaren worden, ooda wort onse Seel jemoakt aus wie conceived worden? Ekj weet nich, ekj, kloare Auntwuat ha. Kloare Auntwuat ha. Ekj denkj doavon aul, äwa. Right. I mean, ekj jleew, daut kaun beid Wäaj gonen. Du hast something aul jewast ver du jebuaren wieescht. Oba waut wia daut, denkj ekj? Es daut, daut wia nich een Dinkj waut de Jedanken haud, ooda in memory. In memory. Jo. Oba waut wia daut dan? Yeah, that's a tough question. Ekj weet uk nich waut to sajen, wan ekj weet nich waut daut wia. Yeah, that's right. Oba, so in reality, wie sent eent von de million, eent von de billion chances, nich? Daut wie, daut et krakjt ons jejäft haft. Jo. Met, soo aus wie utloten doonen, soo aus wie sent, aul daut. Un soo, ekj jleew, daut eensje Dinkj waut wie han, nich de Control äwa woo ons waut loten. No. Oba ekj jleew, wie han een kjlien bät Control äwa onse Kjinja. Jo, un woo wie wellen stieren. Aulsoo, jo, wie han een Stiertich, oba daut äwaje, daut, doa ha wie nuscht to sajen äwa. Un uk woo wie de genetic information wiedajäwen, nich? To de näakjste generation. Jo. Nich aules, du kaust nich aules modifying, oba du kaust, wesse Dinja sent diene Control, daut wudd sennen jesunt äten. Nich too sea stressen. Un dan krakjt een Trauma. Wan du irjent waut hast, dan daut identify, nich? Daut fixen. Well, ekj jleew, daut es eent von de gaunz schwoaste Dinja to äwakomen, es daut wie sent een Poat von aules. Daut es nich, weetst, daut Jefeel es daut wie sent hia fa ons selfst. Right. Ekj mott strieden fa mie selfst, ekj mott sure moaken daut ekj ha waut mie fält un dan soo ekj de näakjste noch waut. Dit es daut een Sign, daut de Fight sennen, wiels ekj mott emma aulawäajen hangonen, de Henj, dee motten aules toop schaufen un de Vestaunt, dee mott sikj daut utjrablen, nich? Un daut to goode Latst de mea, dee kjricht, kaun scheen Dach läwen. Right. See kjricht aul daut Goods von de Oabeit, waut äwa je Poat von dän Kjarpa deit, nich? Soo, dee sajen, dee mott aula toop, na, wie mol protesten. Wie nich mea aun soo, wie woaren nich mea fa de mea schaufen. Opp eemol woaren see aun, see kjennen nich onen de mea läwen, right? Daut es aus met dieses, wie sent aula interconnected. Right. Waut spält sikj soo, wie sent nich. Jo, oba werkjlich, wie sent aufhenjich eena von dän aundren. Jo. 100 Prozent. Ekj jleew, eena wudd kjennen auleen läwen, sikj auleen trajchtfinjen, soo un soo wiet. Oba waut fa een Läwen wudd daut sennen? Jo. Daut es dan wurscht du nich kjennen en de Community, en dise Community läwen, wan du wurscht nich kjennen von de Wota brucken, du wurscht nich kjennen von de Fia brucken, Jo. du wurscht nich kjennen opp de Roads foaren, du wurscht nich kjennen foaren, wan du hast et foadich nich jemoakt. Wan du, waut es daut denkjen, dan wurscht du sellen, uk sellen diene Kjleeda uttrakjen un dan wellen dan gonen un gaunz von null aunfangen, nich? Jo. Wan du nich wurscht aufhenjich sennen von aundre Menschen. Jo. Waut ekj jesajcht. Jo. Un daut wudd nich mea schaufen, denkjst du, wurscht emma aufhenjich von hia en de Welt aunkomen. Right. So really, daut schauft nich. Jo. Bloos, jo. De Froag es dan, waut daut, okay, wan wie daut nich weeten, waut es met daut, nich? Daut es, wan du nich sajchst, okay, ekj sie een Poat von daut aula. Daut es, waut doo ekj met dee Information? Right? Ekj sie aufhenjich von aundre Menschen, dee sent von mie aufhenjich. Ekj wudd sajen, kjikjen von wäm. Ooda wäa sent de Menschen en mien Läwen? Met waut ekj to doonen hab, waut mie influencing doonen. Wan doa hab wie Control. Fa de jratste Poat. Jo. Ekj jleich dän Quote, waut du ieescht ver dän Podcast aul haudst. Woo es translating? Du best, oh, du best de Derchschnitt von de fief Menschen, wua du de mieeschte Tiet met spendest. Right. Un daut brukt nich onbedinjt fief sennen, oba de Menschen, wua du sea väl met Omgank hast, dee woaren changen, woo du denkjen deist, woo du läwen deist. Which, jo, daut es, woo deist du daut, wan du diene Frind haben een aundret Ziel aus du hast? Ooda wuarom sent, okay, wuarom sent, du hast eene Grupp Frind un nu opp eemol sajchst du, okay, ekj well nu aunfangen met die aundasch to läwen. Wäajen, wuarom sent, wie aus Frind, wie schaufen aula ut un een Wäakj, een nu, wiels wie von de Oabeit vejäten, wie doonen bloos, wie haben scheen Gunst, wie doonen, ekj weet nich. Wie läwen bloos fa daut Wäakj, nä. Right. Un nu west du doa rut. Ooda, no, no, du west nich doa rut, du west aunfangen aundasch to läwen. Waut daut gaunz ieeschte to mien Mind kjemt, es de Ditching. Oba wan ekj doa dolla äwa denkjen doo, dan moakt daut nich gaunz Sense. Wäajen, dee kaun doawäajen useful sennen. Du kaust doawäajen eene scheene Tiet haben. Wäajen, die fält noch mol een bät aufzuswitchen. Un dan sent de Menschen perfekt doatoo. Wan du best waut aufswitchen un du west nich äwa schwoare Jedanken räden, daut es heavy topics, nich? Jo. Well, wäm bäta aus eene Grupp Frind haben, waut du bloos weeten, a good time to haben am Weekend. Right. Ekj jleew, daut es doa woo foaken. Un dan, wan du daut deist, dan hab ekj soo kloa, wuarom. Weetst, ekj well nu bloos mol eefach een Biespel nämen, nich? Daut ekj well leefst jlikjen, om tiedich schlopen to gonen. Oba aul miene Frind jlikjen lot opp to bliewen, right? Un nu sajchst du, okay, von, jo, okay, ekj woa nu jetzt nu Klock 10, ekj woa nu no Hus foaren, nich? Dan sajcht de Frint, no, daut blift noch een bät lenja, nich? Jo, hab noch Tiet, daut es soo wiet, nä, nich? Bruckst morjen nich schaufen, nich? Dan sajchst, ah, jo, jo, du best rajcht, nich? Dan näakjsten Dach, dan es die leet. Versus wan, okay, daut es een Situation. Eene aundre Situation es, dee sent aula soo staut jesonnen, nich? Oba wie wellen aula tiedich schlopen gonen, nich? Jo, kloa, nä, jo, wie foaren no Hus. Un ekj weet, waut ekj sajen well, es, et es soo väl leichta Dinja to doonen, wan daut aula daut wellen doonen. Right. Aus wan jie een Feit moaken. Ekj jleew, un ekj wudd selfst nich to foaken toop sennen met Menschen, waut nich doa haben wellen, wua du haben west. Daut meent nich, daut dee oajch sent ooda daut dee schlajcht sent, oba daut es bloos, wie haben veschiedne Goals em Läwen. Jo. Wan dee woaren eenem influencing. Ea ooda lota, wan du foaken jenuach toop best, dan Jo. woascht du Poat von dee, wäa dee sent, un dee woaren best Poat von wäa du best, oba daut Dinkj es, feine Dinja doonen es schwoa aus schlajchte. Un soo daut woat automatically wellen. Jo. Jo. Ooda sent aul schlajcht, een Mensch vom Stool rauf to schlapen, aus dän dan opp. Oba wan du, soo aus du sajchst, wan du eene Grupp hast von Frind, waut du aula kloa nä wellen schlopen gonen. Ekj jleew, daut es sea powerful, wan daut auleen doonen es schwierich. Jo. Oba wan du sitst, Menschen sent motivated daut to doonen, un nu woascht du nich utjeloten woaren, un du woascht aun de Wäaj, dan kaust du daut aus Fia brucken, om daut uk to doonen. Ekj jleew, eena saul sikj de Däa nich tooschluten met dee fähje Grupp Menschen. Frintlich bliewen met dee, oba diene Limits weeten. Right. Un du sajchst, okay, daut schauft nich, wan ekj een Weekend met dee toop sie, wan dan go ekj lot schlopen, mien Mondach es een pretty bad Aunfank. Jo. Well, dan veleicht bloos nich, jo, dän Exposure limiting. Oba jo, ekj wull sajen, wan du waut west doonen. Wan du kaust, haben wie aus Fing, ekj, waut du krakjt daut well, waut du west. Du woascht daut es een, een bät soo aus een Power-Upper, dee woat dien Progress sea vedobblen. Bloos daut kaun uk soo eefach sennen aus bloos een Update, eemol de Wäakj een Update, ooda eemol een Dach een Update schekjen äwa WhatsApp, nich? Woo wiet sent jie jekomen met dit Dinkj? Right. Ooda jie foaren toop nom Gym, ooda waut emma, right? Jo. Oba daut, okay, so, woo, nu kaun ekj miene Froag, dus du best nu befriet. Un ekj kaun mie väastalen, eent von de Menschen, waut uk nu gaunz jratste die beendrucken deit, es diene Fru. Woo deist du daut, dee Entscheidunk moaken, met wäm woascht du befrieen? Weetst, wan du soo denkjst, es dee, waut es dee Mensch, dee impacting daut, dan mott eena bloos sea, right, naiv sennen. Luck? No, daut es nich luck. Ekj sie soo lucky, that's for sure. Oba wie aus Christen, wie wudden kjennen sennen bäden. Weltmenschen doonen daut veleicht aundasch, oba wan du aun Gott jleefst, dan kaust du sajen, okay, ekj froag doafäa, ekj bäd doafäa un ekj lot mie leiden. Un ekj weet nich, daut wia Gott siene Leidunk, daut ekj de Fru hab, waut ekj nu hab. Daut sie ekj mie 100 Prozent secha met, ekj hab doafäa jebät. Jo. Un ekj weet daut. Dus de Dinja, waut ekj romjenomen hab, daut es een kloaret Tieekjen, daut wia nich ekj. Right. Waut en, ekj wia nich weis jenuach om soone feine Mejal finjen, waut nu miene Fru es. Daut brukt something else. Oba daut es the most powerful bäden un dan nich bloos romsetten un nu luren, daut du waut, eene schmocke Mejal bie aunkomen. Daut es perfect fa mie. Jo. Dan die exposing. Rutfoaren. Sie met Menschen toop, sie met Gruppen toop un dan woascht du somebody finjen. That's for sure. Un ekj jleew, daut es the most important thing es, daut du dien faith sharing. Jleew die uk aun waut du jleewen deist. Wan daut es, aule aundre Dinja gonen to overcoming. Aule aundre differences gonen to overcoming. Right. Wan daut eene Sach kloa es. Wan jie beid wellen Gott deenen, dan es aul daut äwaje waut soo väl kjlanda, aule äwaje Troubles. Right. Oba een Recipe toom woaren een perfect partner finjen. Jo. Ekj jleew, daut jeft nich soo. Bloos de willingness toom changen. Un toom Dinja correcting, wan dee nich rajcht sent. Jo. Daut aunseenen kjennen. Oba daut stemt, daut es de, bie Sied, toom Gloowen komen, wudd ekj sajen, es daut de gaunz wichtichste Entscheidunk, waut du woascht en dien Läwen opp de Ieed moaken, es die befrieen met wäm. Met wäm du die befriest. Wäajen dee Mensch haft dän gaunz jratsten Impact aun dien Läwen. Jo. Entwäda dee woat die raufrieten, ooda dee heft die opp. Un omjedreit uk. Right. Entwäda du ritst am rauf, ooda du hefst die opp. Oba bie Sied sent uk noch Menschen, waut een Influence haben aun eenem. Jo. Un waut passieren deit, wan du die befriest, es dan deit de Dynamic een bät changen met Frind. Okay. Dus en diene Teenage-Joaren, du hast eene Grupp Frind, du best emma met dee toop, daut es dien Läwen, nich? Frind sent dien Läwen. Wan du die befriest, dan es daut, du best dan noch met Frind toop un, oba daut nemt eene aundre Dynamic aun. Okay. Oba ekj wudd sajen, daut es doa noch dolla important, wäm jie aus Frind haben. Right. Wäajen du kjemst dan, okay, sie met Couples toop, waut uk aun äare Marriage schaufen un bäta wellen. Ooda sie met Couples toop, waut doa nich väl aum Rom jäwen. Wäajen daut woat june Marriage impacten. Oba jo, woo finjst du dee Menschen? Jo. Wäajen, aus jie trigj hia auntrocken, aus du hia auntrocken deetst, woo best du bat hia jekomen met de Frind, waut du nu hast? Met, waut mau sajen, daut Spusskomitee un mie lat un feine Menschen. Un aul dee Menschen, waut du nu met Frind best un de Kontext, waut du hast, aum Aunfank haudst du daut nich, nä? No. Woo best du bat hia jekomen? Jo, daut es uk eene goode Froag. Weetst, ekj weet, daut ekj aum Aunfank, wia ekj hab mie soo trigjjehoolen. Oba daut es dolla fa mie selfst jebläwen. Oba jo, woo moakt eena soone Frind? Mie spesik soo, waut emma du gaunz jratste, wua emma dien Drief es, dee Menschen, dee woaren sikj toopfinjen, right? Daut, wan du nu een sea grooten Interessant hast en een Dinkj, daut jeft met een Magnet, daut aule aundre, waut daut selwje Interessant haben, dee woaren sikj toopfinjen. Right. Un daut uk met is, bät, ekj wudd sajen, et es von Gott jeleit, wiels du deist eena nuscht, daut deit meist von selfst. Ekj jleew uk aun like attracts like. Mie wort et mol soo dietlich, ekj weet nich von wua ekj daut Exempel hab, oba wie Menschen sent aule soo een Radio Channel. Wie haben aule ons eenen Channel. Ooda ons eenen Wavelength, I guess, nich? Jo. Woo. Un du brukst bloos een poa Dinja, poa wichtje Dinja oppmatchen met somebody else, toom daut du die fuaz connected feelst. Daut du fuaz een Vibe feelen deist. Daut du opp deselwje Wavelength. Exactly. Daut du junt vestonen kaust. Jie räden deselwje Sproak von irjent een Dinkj. Jo. Wan du nich to somebody vetalen deist von schriewen, von Buak schriewen, waut emma, waut sea into sports es un perhaps nich into schriewen, daut woat nich een Conversation jäwen un jie woaren junt nich connected feelen, versus wan du met somebody vetalst, waut sea interessieet es en daut Topic. Jo. Un daut jo fuaz es een, du wurscht et kjennen beschriewen aus een Cable, waut von mie to die jeit un waut ons connecting deit, nich? Jo. Un jo, daut haft opp beid Wäaj, opp negative Wajch uk, wan du soo negative jesonnen best, du woascht die jetrocken feelen no Right. negative Menschen. Jo. Soo, ekj jleew, daut fangt aun met en sikj selfst, nich? Daut es, woo sie ekj enjestalt. Jo. Un daut kaun dan goot sennen, daut een ooda de aundre Mensch en dien Läwen, waut nu en dien Läwen es, probably met backen woat, ooda veschwinjen woat ut dien Läwen. Oba ekj jleew, daut sent Dinja, waut du motst wellich sennen to sacrificing. Un nich dän Mensch schlajcht behaundlen, best automatically. Wan du nu aundasch west, dan sent doa Menschen en dien Läwen, waut ea aunjetrocken wieren derch waut du ver däm deetst, waut du nu nich mea deist. Un nu es de Connection nich mea, nu matcht daut nich mea. Right. Un foaken waut doa passieet, wie mol een Exempel nämen von, ekj hab eene Grupp Frind jehaut, ekj wia met eene Grupp Frind toop, daut es bloos een Exempel. Un jieda Sindach besoopen wie ons. Un daut es waut ons connecting deed. Wie jlikjen to party. Jo. Nu moak ekj dän Choice, ekj well nich mea soo daut. Ekj go derch een Treatment Center un doa sent Menschen waut aundasch doonen. Un derch daut ekj mien Denkjen veendren doo, connect ekj met de Menschen toop waut doa bennen sent. Jo. Un ekj feel mie vebungen. Nu sajen see, du best reed toom rut. Un nu velot ekj. Nu kom ekj trigj. De Frind woaren doa noch sennen. Un wan dee nich jeendat haben, dee woaren die enloden. Hey, komm, join us. Wie woaren mol eene goode Tiet haben. Jo. Wan du doa han foascht, dan woat sikj dien Denkjen wada aunfangen omtoendren. Jo, wiels de Gleis, dee es doa noch deep en dien Vestaunt bennen. Right. Un daut es emma leichta, doa nenn to jleewen, aus sikj doa soo rut to schlapen. Jo. Un soo, wan du nich soo intentional best äwa, dit sent de Staupen, waut ekj well nämen, toom nich trigj doa han, wua ekj wia. Jo. Dan mott eena noch mol soo eenich sennen, okay, dit sent Dinja, waut ekj mott akzeptieren. Un daut woat probably wee doonen. Oba daut es een Don't. Jo. Un ekj jleew, soo väl Menschen komen never von äare Dinja loos. Wäajen dee sent met aundre Menschen toop, waut see daut denkjen dan. Un dee sent nich wellich, mol eenen grooten Change to moaken un sikj eene niee Community to sieekjen, waut aundasch denkjen deit. Jo, ekj wudd sajen, daut es sea fein utjelajcht. Wäajen wie auleen kjennen really goanich väl doonen. Ons fält Menschen toom kjrieen doonen, woo soo wie jleewen, ekj sie auleen stoakj, ekj kaun Dinja auleen utfiguren un daut stemt oba goanich. Kjeena von ons kaun daut auleen. Jo. Wie sent aule oppjetrocken met Information, waut onse Elren ons metjejäft haben. Waut see von äare Elren jekjräajen haben un waut see derch daut Läwen beläft haben. Soo, daut es äare Reality jeworden. Right. Un daut haben see ons jelieet, wäajen see jleewen, daut es de Reality. Uk wan wesse Dinja, wan eena wesse Dinja omlieren mott, waut doa veleicht nu aundasch sent, nich? Oba daut es waut wie metjekjräajen haben. Soo, ekj wudd sajen, wan du werkjlich west changen, akzeptia daut du auleen nich kaust. daut dee aundre Menschen fälen, toom dän Mindset Shift han. Toom dän hoolen. Jo. Nich bloos toom dän han, toom dän hoolen. No, ekj wudd metstemmen met daut. Un dan vieetens denkj ekj soo, well, doa es kjeena waut de, ekj finj kjeen waut de daut, Right. daut interessieet, ooda daut, waut de daut well, dan waut ekj well, nich? Un daut es, un ekj jleew, daut es de aundre Poat von de Trubbel, daut wie kjanen väl to weinich von aundre, wie läwen en eene sea en Vestäakj aula. Daut es, okay, jo, like, wuarom sell ekj daut mie uk een Buak to schriewen? Like, daut wudd goot sennen, ekj finj eene Grupp Frind waut uk daut wellen doonen. Oba jo, hia mank Dietsche, like, wäa, soone, wäa daut soo, nich? Right. Oba eena finjt, un doa sent een Deel Menschen waut daut doonen, un dan haft, dee sajen daut bloos never, nich? Wäajens, well, kjeen, du interessieet sest kjeen daut nich, waut wie von räden, right? Jo. Oba de ieeschte Poat von de Trubbel es, dee Menschen to finjen, wäajens de Communication es fa een, ooda wie, entwäda wie schämen ons ooda wie wellen doa nich op met sennen. Right. So, waut sajchst du, een Dinkj waut du hia noch sajchst es, daut wie around is dee, waut em Joa fung, right? Ieescht de äwa bäden, oba dan motst du uk rutfoaren un die opmoaken doafäa. Un krakjt soo es et met Frind finjen uk. Wan du sajchst, soone Frind well ekj kjrieen, dan motst du die uk opmoaken doafäa. Du motst op sennen met waut doo ekj, waut well ekj em Läwen. Un dan woaren de Menschen Jo. sikj toopfinjen. Jo. Un okay sennen, wan daut ieeschte Mol nich daut rajchte es. Jo. Daut woat probably nich daut ieeschte Mol nich 100% jlekjen. Jo. Oba daut es Part doavon. Wan du wieda du proowst, je kloara woat et, waut du werkjlich west. Wan du hast veleicht een kjlien bät Idea von, dit es een soon Mensch sieekj ekj, ooda eene soone Frindgrupp sieekj ekj. Un dan hast du een bät soo waut jefungen, un dan woat die oba soo boolt dietlich, okay, dit sent doch waut Dinja, waut ekj noch mott entscheiden, daut es nich krakjt, waut ekj sieekjen doo. Woo helst du soone Menschen en dien Läwen? Well, ekj jleew, daut es schwoa to beschriewen, oba et es daut en jieda Relationship brukt Oabeit. Un waut emma, wäajens doa woaren emma soo Dinja sennen, wua wie ons nich vereenigen met kjennen, nich? Like, waut deist du en dee Situation, en dee Situations? Wäajens daut es foaken, wua dee, wua sikj daut proowen deit, right? Right. Un jo, like, nemst du die Tiet fa de Menschen, waut de wichtichste sent en dien Läwen. Et es sea leicht sajen, ekj sie nu sea drock met aules, ekj hab nu jetzt nich Tiet fa die. Un daut jeft een Habit, opp eemol hast du een Mensch bloos gaunz em Stich jeloten. Right. Oba ekj weet nich, waut wurscht du sajen, waut, Ekj jleew, wan eena sikj dit denkjen well, dan woascht du weinja Frind haben. Wan sea feine Relationships sent een Deel Oabeit. To keep up, nich? Toom dee sea fein hoolen. Soo, du kaust dan nich sajen, nu hab ekj 100 Menschen, mau waut ekj sea close sie, wan daut es väl mea Oabeit met een Mensch werkjlich eene deepe Connection haben, aus wan du best, du hast die em Wäakj jesett fa een poa Stunden, toom a good time haben. Right. Well, jo, een Example es jetzt, well, waut emma befrieen. Wan somebody sikj ieescht befrieen deit, dan dän siene Frind, dee woaren aula weinja Attention opp eemol kjrieen. Right. Aus dee waut nich to haben. Jo. Ekj denkj, een Relationship, dee nemt sea väl mea von dän Mensch. Jo. Un ekj jleew, trigj to daut Example, waut du jejäft hast von Klock 10 schlopen gonen. Un de Frind sajen, oh, bliew noch een bät lenja. Ekj jleew, wan daut echte, werkjlich echte Frind sent, dee woaren kjikjen, okay, waut es daut baste fa die? Un dan dee encouraging, jo, es fa schlopen, die fält daut. Jo. Wan et werkjlich echte Frind sent, soo, wan et werkjlich Menschen sent, dee sajen, dee krakjt waut et steit. Un waut daut baste fa die well. Right. Un ekj jleew, toom soone Menschen finjen, mott eena soon Mensch sennen, ieescht mol. Jo. Wan daut es leicht sikj soo wenschen, nich? Daut es, ekj weet krakjt waut mie fält en een Frint. Well, wan ekj soon Mensch woa, dan woa ekj probably boolt somebody finjen. Waut ekj soo daut es. Noch een Punkt, wua du sajchst, es daut diene Frind woaren krakjt soo sennen aus daut es, ooda daut du dän Näakjsten woascht sennen, soo aus daut es. Daut es uk noch een Dinkj, waut nich leicht es. Daut de Woarheit sajen met dän Näakjsten un daut es leicht de Woarheit to sajen, wan du die oajren motst äwa dän. Right. Waut kjemt dan hunjt rut, nich? Right? Jo. Daut de Woarheit sajen un daut du west dän wee doonen doamet. Daut es een sea schwoaret Dinkj. Daut, for example, du kjrichst Enjelot von somebody un du sajchst, hey, ekj woa dit Morjen nich gonen. Ekj hop daut, daut wie näakjstet Mol doonen. Wan et een echta Frint es, dee woat sajen, that's totally okay. I hope everything is okay, un dan woa wie lota räden. Un somebody waut veleicht daut dolla ut selfish reasons deit, dee woat upset sennen, nich? Daut es, dee haft nich Tiet fa mie un Dee jleicht mie nich. Right, dee jleicht mie nich. So, ekj jleew, toom Punkt komen, feine Frind han, toom daut kjennen han, motst du ieescht selfst eena woaren. Jo. So, ekj jleew, eena mott sikj dan uk noch sacrificing, nich? Daut es, daut ekj. Daut es nich mea expecting, soo un soo saul jan Mensch mie behaundlen, oba daut sajen, dän Decision moaken, wan ekj somewhere sie met Menschen toop, woo behaundel ekj dee? Waut wensch ekj mie von dee? Un dan well ekj dee daut jäwen. Un eventually woat daut dan trigjkomen. Jo. Oba ieescht jäwen un dan receiving. Jo. Un jo, daut un jäwen, I guess, jäwen onen expectations, right? Von daut trigjkjrieen. Jo, weetst du, waut nant sikj daut? Unconditional love? Ooda daut Jäajendeel, wua du Dinja deist, daut doaropp daut jana woat die daut trigjtolen. Conditional? Something contracts. That doesn't matter. Oba daut es een Wuat fa daut. Daut es daut du deist Dinja fa een aundren, Okay. doaropp daut dee waut trigjtolen, nich? Jo. Un wan dee dan nich deit, dan best du beleidicht. Right. Oba daut es nich never een berädnet Dinkj jewast. Okay, jo. Un daut kaun, jo, I mean, daut kaun uk jefäadlich sennen fa relationships. Du jefst aules han fa dän Näakjsten, jana dee denkjt soo, oh, du best soo, best leeftolich, oba du deist werkjlich, du west han, dee saul die daut trigjtolen. Right. Jo, ekj jleew, ekj hab aules. Ekj jleew, daut es meist onmäajlich, bat doa to komen, nich? Daut es, woo kjemst du bat doa, wua du gaunz okay best, met woo du behaundelt woascht, un du jefst. Un daut es uk something waut eena saul sieekjen, actually. Well, 'cause daut Dinkj es von, mie spetz, ekj jleew, Elren, dee doonen daut nich. Dee jäwen de Kjinja aules. Aule Leew, ooda dee doonen aules fa de Kjinja. Onen daut de Kjinja ever woaren waut trigjjäwen. Right. So, somewhere jeft daut soont, oba mank Frind es daut veleicht een bät, daut es uk nich soo leicht. Jo. Jo, I don't know. Un doch jleew ekj, wan, daut es jlikj, wua et aunkomt, du motst smart sennen, met wäm sie ekj toop. Daut es, wan du jefst un du proowst dien Bastet, oba du sajchst, daut es een soo one-way relationship. Daut es dan, es et bie Tiet probably to sajen, okay, daut woat nich schaufen. Jo. Ooda, jo, daut, ooda du sajchst de näakjste Persoon, nich? Daut es Right. Mie spetz sikj soo, ekj doo aule Oabeit hia un du jefst nich trigj. Veleicht denkjt de aundre Persoon doa nich äwa, ooda dee sajcht, no, well, ekj hab kjeen Janka, mien Poat to doonen, right? Dan, Right. Dan weetst du, daut es nich daut Rajchte. Jo, daut es, oba een Dinkj waut sure, wan du kjikjst no deepere Relationships han, dan woascht du weinja Frind han. Daut es for sure. Wan du sent mol soo een poa Menschen, waut du werkjlich wurscht something deeper aunvetruen, nich? Un waut du werkjlich weetst, dee han dien back, es no matter what. Un ekj jleew, een fine relationship met somebody han, meent nich, du motst emma met dee toop sennen. Jo, daut toop komen. Du weetst daut best. Es wan jan waut fält, I got your back, ooda wan ekj doa hia waut go, ekj weet, dee Mensch es doa fa mie. Right. Un ekj jleew, daut kaun simpel sennen aus bloos checking up aun dän. Jo. Derch een text message ooda irjentwaut. Bloos om daut een bät alive hoolen. Oba jo, ekj jleew, bloos noch een Dinkj. Wan du irjent een Trubbel en dien Läwen hast un du spinst, un du west dän fixen, oba du weetst, du kjemst emma wada trigj bie dänselwjen Punkt. Veleicht sust du kjikjen, met wäm best du toop. Nich aundre Menschen aule Schult jäwen, oba kjikj mol, wäa die influencing deit en dien Läwen. Daut kaun probably sea väl Clues jäwen to woo dien Läwen nu es. Right. Ooda waut diene Priorities sent. No, ekj wudd metstonen. Oba ekj jleew, daut es crucial, nich, besonda en onse Tiet, nich too busy woaren fa Menschen, waut wichtich sent. Daut es too leicht jedonen. Too väl opp de Schiew haben un too busy sennen un too stressed sennen un nich jenuach Tiet nämen, om met de Menschen toop sennen, waut werkjlich wichtich sent en sien Läwen. Un daut brukt nich een Deel sennen, daut kaun een poa Stekj sennen. Oba bloos intentional sennen, äwa met soone Menschen toop sennen aus daut. Oba I think so. Jo, kloa, daut es aules. Have something to practicing dise Wäakj. Jo. Yes, sir. Dan räd wie näakjste Wäakj wada. Jo, bald lota.